Pi Zang man. Ke an ba sual an voi re lo lai se ve. Wifi check thai re dau re lo ve An thlah cang an thlah zau. An thlah zau an thlah zau ti ka poi la an ru le mai ding. Sia. Yang lai nan thlah an thlah man Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthlei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah Kawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel Zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamtu le kan tuarmi a kan tuarpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cung kan i lawm. Ni chun hi April thla ni 26 kum 2024 si. Tucaan tiang kan phaktertu hi Pathian a si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzaan Vaurawng program hi kan au cuahmah mi Pin Khungci har tuarmi hna, har tongmi hna zuanhnawhnak program ṭhiamṭhiam kha kan van pe rih ko lai i minung tampi nih kut nan van samh cang i kan i lawm tuk. Mitthli he khuami hna nih an aunak aw an hramnak thaw thawng kha ho hmanh nih zoh sawh awk kha an ṭha lo i e tiah kan he a ngaimi paohpaoh nih khan kan rak zuan hnawh hna le kha kha dawtnak taktak cu si ko. Tuzan zong mei program kan pe rih ko lai i kan live hi kan share piak cio la ti hi kan duh ngaingai ko. Ini hin rian tampi khi hei tuan chih kan mah le kan friend cio kha kha dawtnak i sernak kha kan vai cheu bau chin hna le ka kha Pathian thluachuah hmuhnak kutka kan on piak cio zong khi si. I kutsam mi nan cung ah khan nan rak cung kan i lawm tuk. Tuzan zong kha kutsam cangmi zong siseh ai mi zong kan um len ko. Kutsam ri lomi zong nih khan kutsam khawh kha van i zuam cio hna u law. I tlangtar zong ah khan tuzan cu phun dang deuh in bawmh zong hi crusade phunphai kal kan hau cang. Crusade in tuah i a piangthar mi cu an i ap ko. Piangthar kho lomi cu kan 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 tang ko. Ka bantuk khan tlang hi kan au tawn i e tlang kan au i aw tak hi te. Hello, yo le. Kuna miss call. E si tak hi te tiin a rak cohlang mi paohpaoh nih cun zoh sawh loin kut nan van samh tawn. Asinain hi tlang kan aunak a thei taktak lomi nih cun ai fiang taktak lomi nih cun zoh sawh khan kan zoh i cheukhat le bang cu hi politic phunphai khi a herh lomi ai sain lo tukmi ti nai ngai yi mah le hmuh ning hei ti le mah le pom ning hei tu ṭuk kan rak buai tawn le hi pawl he khin cun hi bantuk bawmhnak tlang kan au ahhin cun ai ai mang moih lo tukmi khi si le hi bantuk lungput he khin cun hi bantuk tlang aunak i luan hnawnnak tlang kan au zawn ahhin cun kan vaurawng rak chuah lo khi a ṭha deuh. A ruang cu midang bawmhnak pek a duhmi tampi ca khan dawn khantu kan si i hnahnok khi kan si tawn le cucaah hi ti hi zawn te cu kan ralrin deuh khi a hau. Cute cu van chim ta hmasa ka van duh le te Mawi nama kut tuah caan man chan chan than rih ko ning le nama kut ah tu hi caan ka van pek. Siseh, kan hawi le tete kha nan van mute u law nan aw an kha nan van mute law tikah khan nan holhmi kha hika hin live ah a rak lang dih tikah khan hika i kan van chimmi tu kha mizapi nih an thei kho lo i van mute cio u law siseh a ṭha tuk. Tuzaan hi hika Pinkhungci kan unau hna ngaihchiatnak le tuarnak hrawmhpinak caan a donghnak zan vaurawng hmangin program kan neih a donghnak zan a si. A zan linak kan hman a si. Zan thumnak kan hmanmi chungah mi tampi nih nan kut nan rak samhmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Tulio ah hin khoika hmunhma paoh ah zei bantuk i tlang kan au i thawng kan i thanh zongah mipi ramleng ah ummi kan retheihnak nih maw kan a kan kan thinlung a kan uk deuh maw kan dirhmun zoh tikah phaisa thawh hi kan i harsa ngaingai. Asinain atu bantukin zumtu kan sinak ah atu bantukin harsatnak a tongmi hna bawmhchanhnak ca i tlang kan au tikah thinlung put ṭha a ngeimi le Pathian a ṭihzahmi hna le mi zaangfahnak a ngeimi hna nih cun nan kut hi nan van samh peng thotho i hihi kan hmuh tikah Pathian a min kan thangṭhat. Nan cungah Pathian a ṭha i midang zawnruahnak a nei khomi thinlung put nan neih caah mi vanṭha taktak nan si ti zong kha kan hon hngalh khawhmi a si. Petu vialte Bawipa nih let tampi in thlaw an chuah ko hna lai. Tuzaan a rak zohtu hna zong nih tuzaan hi a donghnak a si bantukin an dirhmun an sining hi holh nih chim khawh loin harsatnak an tuar tikah. Fangkhat fanghnih fangkua fanghra te kan thawhmi 20 30 te kan hon thawhmi te nih hin tar le ngakchia tete an bulumnak ding caah an tihal an rawlṭam zing khat zing hnih a van chanh khawh hna hnga maw timi dirhmun kha a si. Chimtlak lo khi hiti ruah ahcun asinain atu emergency an dirhmun ahcun zeizat kan pek zongah khakha an ca a tam tukmi ah aa chuahmi a si caah tuzaan zongah nan kut van samh ṭhan dingin van in nawl ṭhan hna ka duhmi a si. Kan hramthawknak ah hika hin Pu Van nih thla a kan campiak lai i kan caan kan hun thawk lai. Thlacam hna usih law, Vancung khua i a ummi kan Pathian, na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, atu zong Pingkhungci tuarpinak caah a zan linak Bawipa vaurawng tlang aunak in kan au ṭhan. Cu hlan vialte lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm. Bawipa tuzan zong na Thlarau Thiang in lam kan hruai ṭhan dingin Thlarau Thianghlim kan in sawm. A theitu a ngaitu vialte nih Bawipa harsa mi hna zuan hnawh le bawmhchanh hi Bawipa duhmi a si ti thei in le Bawipa nangmah nih na kan serchanmi minung hawi sinah dawtnak thinlung neih a herh zia Bawipa nang nih kan pemhter law tuzaan ah hi har a tongmi hna Bawipa kut samhpiak dingin Bawipa na sinin thluachuah an hmuhmi hi siang tein an pekchanh khawh nakhnga Thlarau Thianghlim nangmah nih kan thinlung chungah rian ṭuan ko tiah kan in sawm. Kan hram in a dongh tiang na kut thiang ah kan caan, kan program chaan in thihnak a tei i tho ṭhan Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Vaurawng phei share tuah dingin zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Kalaymyo pawngkam ah tulio ah ralhrang nih biatak tein khuate ah an vah hnawh hna i a bik in Myohpain lei Kalaymyo in a chaklei peng ah khua kip ah an kal i khua an duah. Atu hi khuaruk khuasarih khuaruk khuasarih an duah a si. Cu lakah cun atu i Pinkhungci kan ti lengmang mi hi fak bikin harsa bikin umnak nei lo khua ningin a ciam ti usih law vutcaam ah aa cang bantuk kha an si. Tuzaan zong an ca tlangaunak kan hun peh. Kan miphun nih harsatnak kan tuarmi hi minung holh in chim awk a ṭha lo. A tuartu hna taktak ca zeitluk in dah a har lai timi khi mi tampi nih kan khurkhuaruahnak zong nih khin kan hon tuak kho lo. I zeitluk in dah nihin ni ah kan harsat. Kanmah le kanmah kan i bawmh lo ahcun ahohmanh bawmtu kan nei lo. Cucaah cun tulio harsami hna caan biatak tein ramleng ah a ummi mipi zong kan kut kan samh ṭhan a hau i kan thinlung innka kan i on ṭhan a hau i biatak tein hi kan mipi hna harsami hna bawmhchanhnak caah kan kut tawi lo ding kha hawihlan te ah forhfialnak ka van nei ta. Pe cangmi hna kutsamh cangmi hna nan cungah kan i lawm. Tuzaan zongah mi tampi kutsamh dingin nan thinlung innka rak ong u ti kha ka van nolh ṭhan i atu hi Kalaymyo lei in minung pahnih an ṭhu US lei in minung pakhat a si i hi ka hin Kalaymyo lei in a ṭhumi kan van sawm hmasa hna lai i nan min kha aa ṭial lo caah nan min au awk zong kha kan van thei lai lo i hi ka hin tu lio kan farnu kha ka van in sawm hmasa lai. Van farnu te kha ka van in sawm hmasa lai i nangmah nih na siaherhmi te atu hi a zan linak Vaurawng nih le Pinkhongci khuanu khuapa hna mipi sinah tlang kan aunak a zan linak a si cang i tuzan a donghnak a si lai caah khan na siaherhmi te chimnak caan ka van in pek lai i nangmah nih caan hong hmang ding kan sawm. Kan farnu ka ti tikah Kalaymyo lei i ummi kan farnu kha ka van timi si mu. Oh. Thei thei maw le? Kan thei aw. Ah. E ma keimah cu Pengkhung ummi Daw Tha Lian Sung ka si i Pingkhongci ah ka um. Tu cu hi Baptist Church mi ka si i kan khua boruak cuhla kan tonmi cuhla kan rel ding ti ahcun Aw, hiti vekin program in kanmah Pingkhungci hrangah tinin bawmhnak hawl i hitin interview nak ah in tuahsaknak para in tla tampi nan para in kan lung a awi. Kanmah tonmi kan rel ding ti ahcun cu kan khua hi nan theih bek a si ko. Ralkap nih kan inn in nawhsak tikah inn khi cu a sate cun cu 543 kan sinak ah inn hi inn 30 le inn hnih cu a tang i cu lo hmuahhmuah cu lawhkhang sak kan tong i cun Inn 11 hi inn 11 cu a him kan pathum ah tuk ahcun inn 11 hi a him kan ti i yang fatin ci ṭhi in cu inn 21 khi a tang i cuka kha tu mani tikni hrawng ah khan an ur an ur ang sal tinin kan thei i ṭi ṭi cha cha cun cu kan vong thei nawn lo. Kanmah khansa chiat te ding ahcun cu keimah dinhmun ahcun cu inn timi hi 2006 ihsin maw inn fawn ka sok i mi inn hlang ringring in ka um. Inn tla ka nei thei ta lo. Inn le hmun ka nei hi maw tu kum nih lawng a si lai. Inn kan neihnak man nih kum hnih lawng a si lai. Kan inn saknak man kan bang hmanh a reh thei rih lo. Tu ahcun cu hmunsa ah a cang cun milai lam ahcun cu tuar cu an han na mi cu a pakisin anmah inn anmah hmuan hin an um i mah inn mah hmun i kan umnak hmun hi kum hnih te lawng a si lai. Kum hnih man kan ngak man loin ralkap le pawl in in nok kang sak ko ya ti si tikah cun cu milai lam ah cun cu tuar cu na sa si. Pathian hnenah in Pathian in tuar theinak in pek lo ahcun cu milai lam ah cun tuar thei ding ci dirhmun cu a si lo na sa. Harsa tete kan si. Kan khua inn kang kan van hmuh. Kan nih tla cu ral kan tlan i kan khua kiang te ah Kheitawngchi khua Mainuai khua ah kan tlan i kan khan ah tlang hrawng ihsin cu kan khua khi kan hmu ban thei. Meisa alh cu tlang inn kang pawl cu tlang meisa kang bangin kan cuan rero kan ṭhap rero an si. Atu ah tla kan khua mi le fa hi lam i um pawl cun kese hi tinin in in hruai i liu pawl kan thleng. Ziang hna ṭuan ding tla kan nei cuang lo, ziang ṭuan tla kan thiam si lo i kan lam dang kan pum cawmnak ding tla hi a ol lo ve na sa. Ziang tinin milai lam in khua kan khan ding timi tla hi ziang mi tla kan ruat thei si lo. Sihmanhsehlaw a nungmi Pa Pathian in lamzin in hmu ko ding timi cu ruahsannak kan nei. Pathian hnenah ruahsannak cu kan hngat cu kan ke cu kan kal rero a si ko. Kan harsatnak cu hla rel rero ding tla in milai ṭawngka in tla rel ding hi a cat lo ti tla ngual dinhmun si kan si. U le nau nei pawl cun u le nau in an ven i nei lo tete pawl hrangah cun mah inn thlapa tu pawl i hla an phuah bang mah inn sang nomnak bangin cu hmun dang hi a um lo si. Hi vek i kan khua mi le fa harsa hrangah nan cawnglhaihnak para in hi Pa Pathian in nan para tampi thluachuahnak lo pe hram seh. Ah, cu tu kan si hrim lai. Siseh, bia tampi van chim ding zong hi khuami caah cun a harsa i tulio ah zeitluk in dah an re theih ti kha paoh nih kan theihmi kha si an mawh lo an ṭah buin zan fate ṭah buin bia an chim i ho paoh nih kan hmuhmi hna kha si an mawh hrimhrim lo. Asiahcun hika hin anmah lei kan van sawm ṭhan ta rih hna lai i line ṭhat lio te ah hika hin nan min kha kan in theih hna lo caah khan aho ti van kawh awk le van in sawm hna awk ah khan a van harsa ngai i Kawlram lei a rak ṭhumi kan hawipa pakhat angki pia a van i hrukmi te kha nangmah kha caan ka van in pek lai i nangmah nih na siaherhmi te van kan chim ta law. Aw, si, kei cu Pingkhungci khua i um pa Khualian Ceu ka si i ah, khuasung le ah, u le nau in duhdawt i ramleng ahsin siseh, cun miupawi umtu kan u le nau pawl in tla tuni tusun ah ah, kan zate cu kan si thei lo nain hmun tinkim ihsin in ra hruai khawm i hi tawk ah hi BTS ah Bible tlawng ah tla um theinak ding program in laksak i tikcu le caan in pe theitu pawl par ah kan lungawinak tampi kan nei a si. Cun cu lawng si rih lo i a rawt thei rih lo mi pawl tla tampi kan um lai. Cumi pawl hrangah tla tu hi tawlrel rero tin ka thei i cumi pawl hrangah tla tawk lam ah ra thleng ṭheh thei ding i tikcu le caan tiang hma in laksak vivo rih ding tla kha zaangfah ka lo dil rih a si. Ziangahtile kan umnak hi hmun tinkim ah kan um si tikah harsa ngaingai pakhat le pakhat kan lam ah le phone thawn biak awk ding ah khan siseh phone tla hi biak awk theih lonak hmun tam sawn a si tikah harsa ngaingai in kan um rero cu si. Cun tu ah a pahnihnak ah van rel sehla hi tivek i pawlkom nan neihmi tla hi kan theih ban lomi a si. Sihmanhsehlaw in duhdawt i kan mi le sa tiin in thlau thalo i nan ruahnak tin kima khale Pa Pathian in lam lo hruai vivo ding i thluachuahnak tla tampi lo pek vivo hram seh. Khuachung kan khua le ram thu rel ding kan si tikah kan khua ahcun cu von ti sehla rel ding tla hi a um nawn lo tluk a si. Ziangahtile vutcaam ah kan cang ṭheh zau. Nu mitu ah kan ka farnu in tla rak sim ṭheh zau i cun i kan kanmah i ton dan cio i rel ding kan si tikah kan hi bawm rit zet kan si. Damlo kol le kan nei, putar kan nei. Cun nu le pawl tla damlo kan nei i harsa zet ngaingai kan si. Cumi tikah inn lam ah hmun dang ah kan rak thleng hmanh sehla nauhak pawl he inn lam i tlun ding, zeitik le ha kan tlun ding ti lawnglawng kha si tikah tlunnak ding le kan nei lo. Cun i ziang kan ti ding hitawk hi hitawk hmun ah lawng si lo ni Laitlang khualun lam ah tla Saimun lam ah Khuadar lam ah tla kan rak thleng the i Ṭio lam i feh tla kan um i cutikah harsa ngaingai kan si tikah kan khua le ram hi kan tung ding le sal ding ti tu le hla nan relmi pawl kan theih tikah tam tak kan lungawi si tha tam tak kan ngah a si. Tawlrel saktu pawl par ah khan lungawinak tampi kan nei. Cun kanmah hi rel ding cu tam tuk a um i rel ding cu khoimi simi kha ka rel ding ti tla ka thei thei lo. Ziangahtile kan tuar a na si mei kan na tuk lawlaw. A tum bik sin a te bik tiang kan tuar dan hi bang rep ṭheh si. Curuah kan harsa ngaingai. Mangbang vansang tawp kho kan thleng si. Hi vek i in rawh satnak par ah nan mai hne sawn ah lungawi thu sim lo bak ding zeihmanh kan nei lo. Curuah zumtu kan sinak cio par ah Pa Pathian hin nan par ah thluachuahnak lo pe hram seh. Rel ding hi cu tampi um nain rel rel theinak tla rel thiam ding tla ka nei nawn lo. Curuah kan khua le ram ah cun tu hi thlairawl tla seng ding tampi kan nei. Sihmanhsehlaw zing ti ha kan ti nawn ding kan harsa ti lo bak ding um nawn lo si. Tuah van sim nik sela kan dinhmun cu hi atu ah hitawk asin unau sungkhat zumtu u le nau sungkhat teten ei ding ti le rawl tla in rak ruah sak i ei ding tla kan rak hmu lai. Cun kan neih le sia tla hi ti kan fanghum ti vek fangfai ti vek tla hi kan bungrua ti vek tla hi kan thil rero i kan neih le ciami sum le pai tla cem ṭheh. Cun lak le lak a theih cuang si lo ongzua lam ah le panchong lam ah a tang ṭheh. Cun i kan sumpai neih sunte pawl cu cu phurhnak ah kan hmang ṭheh si tikah tu hi fang le lak theih cuang lo, ei ding le um cuang lo, lak theih cuang lo, sin le fen tla lak theih cuang lo. Sihmanhsehlaw dawh hmun ah kan rak thleng khawm cu si si phot i ziangtin hmalam kan lak ding hna ṭuan ding le um lo. Cutikah harsa ti lo bak ding hi cu rel ding dang tla ka thei cuang lo. Kan harsa kha si mei. Kan ihnak i harsa cuang kal an um ding. Dam lo mangbang sizung ah tla um tampi kan um. Cun kanmah kiangkap ah rori kan u le nau kan nau le pawl tla nau nei ding tla an um i cuvek pawl tla kha ziang kan ti ding. Ka hmuh tikah cun cu ti ngainak ka thei ve lo si. Ziang ti ha Pathian nih khua in khan sak ding timi cu ka rak rel thei lo. Ka ruah ruahnak ah cun cu kan rak ruat cio ko ding cu ka zum. Sihmanhsehlaw sum le pai le um lo umnak ding hmanh um lo i hiti kan rak um in rak finkhawmmi hrimhrim kha nan finkhawmtu tawlreltu pawl par ah lungawi thu ka lo sim hi vial siseh la maw ka rel thei tawk. Hmm. Kan i lawm tuk. Ah, nan maw bak lo nu zong pa zong biachim nan ca biachim hi a har hringhran ko lai. Ah, update kan van tuah ta lai. Update nei mi tete. Uda hoi lan cem tuah lai. Keimah van tuah ning. Hello. Hau khua ceu hmung sinin dollar 50 mah te kha ka van neih khawh tawk si. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bengnak langter usih. Ho dah peh lai? Keimah ka van pe la Hello. Fa Faron Hakha Faron pengtu sinin dollar 100 tumthluai sinin dollar 50 mah vel kha lut ṭhan tinak kan zapei beng ṭhan hna. Hi cu kan ei lo rin. Mm. Poi lo. Na neih caan ah tampi na nei ko la. Kan in ngaihthiam. Si aw. Bawi seh. Si. Update tuah ding te na kan pek khawh ruangah hin kan thu kho peng ve le si. Update um lo le mah cun vaurawng hi a thu kho ding zong khi kan si kho ti lo le update kan pe mi nan cungah hin kan i lawm tuk nan mah thawn kan thut khawh ve nak zong a si. Thut zong a phu, caan piak zong a phu. Tlawmpal tete nan van thawhmi hi zeitluk in a ṭhathnem timi kha fiang tuk in kan hngalh caah khan ti kan hnek peng cio nak a si timi zong van chim ta ka van duh i si Robert N Tling N hi Robert Ni Tling ma si hnga Ngun Tling ma si hnga Dora 50 Robert Tling te ko ning cucun Chan Iap family nih dollar 50 Pinkung ci tuarpinak caah cucun chim cang tluang tluang sikhar ti si dollar 50 cucun na chim cang maw Hakha Faron pengtu kha na chim cang maw kha dollar dollar 100 Nan chim tong rua ka ti. Mah vial kha si ko rih tu tiang ahcun le ani khat te in van chim ta ka van duh rih ko mi cu ci an an holh an aw chuak kho lo ding tiang le an thinlung khi ik thluahmah in bia an chimmi atu nai ka kan farnu te ko ning law a van chimmi hna kha inn zong ka nei kho bal lo le kei hi inn ka neihnak kum hnih te si le atu inn a man kan khangh tikah hin zeitik khin ka chan chungah khin inn ka nei kho la ti zong khi ruahchan awk khi a um ti lo le lai lei hei ti ko si law ti kan har tawn cio cio ko na kan har harnak kan rak ton cio ko i kanmah zawn cio hin lai lei sin cu a theimi ka cio kan si ramleng chuakmi cu dothlennak fakpi rak tuahmi cio an si Dothlennak an tuah ruangah cozah ṭha an, an chuak i cozah ṭha nih mipi le khua le ram van sersiam i atu ah ram ṭha ṭha i khua a sami hna cu uh, kan he mah kan hei fel kan van i zuam le bang ahhin cun luklak ah inn ai cawk kho motor ṭha ṭha ai cawk kho mi dirhmun ahhin kan phan hna le Lai lei ahcun khua lei ahcun tu bantuk a bik in hika uh, Kalim area hrawnghrang a har ning khi kan hei ruah khawh cio mi khi si. Atu an dirhmun hi zaangfak ngaingai khi an si ko. Hi hlei va zaangfah hlei ding mi khi an um khom ti hnga maw ti khi si i cucaah cun hi bantuk herh tukmi sin ti herh tukmi zawn sin i kut kan samh tik dawtnak kan langhter tikah hin anmah an i lawmhnak hmanh khin kan i zumtu kan si caah Pathian khi a rak i lawm deuh lai ti khi ka, ka, ka hmuh ning si. I Bawipa lawmhter u, Bawipa lawmhter u an ti. Ahin Bawipa lawmhter, Bawipa kan lawmhter ahcun ti nai te nu bu civui an tuah zongah Bawipa kan lawmhter ahcun timi khi tlang an i tar le he chat tiah an an sar man le an thiam tuk hna. Asinain Bawipa nih a lawmh cemmi hi zeidah a si hnga ti ahhin hi bantuk a har cemmi hna bawmh bawmh dingah hi Pathian a kan pekmi a kan hunmi hna kan bawmh hna ah khin Pathian hi a rak lawm cem ko ti hi uh, chim a kan palh lai ka zum lem lo a fiangmi khi si ko. Cucaah cun Bawipa lawmhter u, Bawipa lawmhter u kan ti lengmang mi kanmah nih pumpak he Pathian kan va thangṭhat caan zong ka um ko khakha kanmah nih kan i lungmui ngai men ko lai. Asinain a taktak ahcun dawtnak taktak ah hin dawtnak dawtnak fiang te a langhnak zawn ah hin Pathian hi ai lawm cem tawn le cucaah cun Pathian ṭihzahnak Pathian dawtnak lungput he zong hi bantuk a herh tukmi zeiti um awk hmanh a hngal ti lomi zeiti khuaruah awk zong a thei ti lomi future timi a lung zong a dong i holh hmanh holh holh hmanh a holh kho ti lomi atu ah hin an thinlung zeitluk dah hliam an si timi cu atu an a fiang ko. An inn an lo an an neih ci an chawva zeidang vialte khi va um ko rih seh an thinlung zeitluk dah hliam an tuar timi zawn ah khin hi hi zawn ah hin hi hika lei mifim ram ah cun biatak tein hi zawn te hi biapi taktak khi an ruahmi si le cucaah cun thazaang peknak ah tlawmpal tete kut kan van samh khawhmi cio hi sullam a nei tuk man a nei tuk timi hi rak thei hna usih law kut van samh cio ko hna si te kha ka van tenh ta duh than le Cika hin Sailo nu nih dollar 50 Pinkhung ci caah a van thawh ve le van kan kan rawm tuk hringhran. Cun Lalram Thar nih dollar fang 20 a van thawh ṭhan a van thawh. Kan rawm tuk ti kut van biang ṭhan hna dih hna usih. Petu vialte kan i lawm taktak update tuah ding kha tuzaan hi a donghnak si. I vau phei zong kha share van tuah law mi tampi nih van thei hna seh law an tlolh sual lai. I hi ka lei hin Edmonton ah khua a sami Pu Thawng Khualian te chungkhar nih dollar 200 Pinkhungci tuarpinak caah cun Vancouver ah a ummi Nu Ṭha Hlawn Ceu kan timi Nu Ṭha Hlawn Ceu nih dollar 200 Pinkhungci ngaihchiat tuarpinak te a cel kan celh ve bak lo. Anmah cio zong hi Thantlang ah inn rak kaang cangmi hna kha an si. Tuar bak min si. An nan konglam an konglam kan ruah hin kan celh ve bak lo an ti. Zeicah cun a tuar ve cangmi nih hin an theih bak a fah he maw i a tuar ve rih lomi nih hin a fah kan thei lo i kan i dang ngaingai i cucu kan dirhmun a si. Pei beng piak hna usih kan i lawm taktak. Bawipa nih thluachuah le tampi in pe hna seh petu vialte. Asiahcun hi ka ah hin Pu Dar Khualing ka van sawm lai i siaherhmi te tuzaan ah chimnak caan nangmah ka van in pek lai. Atu kha a van a van chuak maw? A lai ma ṭhat lo. A lu a van lut lio le Van lut lio ti. Asiahcun hika hin kan pi kha nangmah nih na siaherhmi te van van sim la tio. Nangmah kha John tin na min kha ngan awk i Asinain kan pi ti si le kan sual lo ding. Hmm. Nangmah lo sawm ding. Kai cu pingkhung si um ka si ka hming kha Kawl lem si. A van mi Kan harsat dan cu rel cu lo meithal a rak zuang hlua lo i cucu kan tlan ziang hmanh kha la hman lo in mai nuai ah cu mai nuai ra kang la la tlang. Ca lakah tlangpar ah tidai le um lo zan li kan rei. Kan kir kan khua kang te cu kan von zoh i ziang man lak ding um lo. Hi ka ṭah suk men ka rel thei lo. Kan thilri khal ziang kha lak ding kan nei lo. Kanmah le kan tar zo fawn. Kanmah le nuhmei kan si lai. Har kan ti tuk ho ko maw? Ka rel thei nawn lo hi vial. Ka rel ding kai tam. Kan har ko lai cu kan tlan kan tlan sang ti lai lem lo ti le rawl lo in. Rian ṭul lo kan harsa. Ziang ti tin ha nun khua kan sak ning ti ka ruat thei lo. Tu keimah tla hi phone khal ka nei lo. Ka naute phone hmang in maw ka ka run sim ve nak a si. Kan zo po lo maw? I a tlangpar sin kan ra ṭum mi hi tawk ta han ka ra thlen thei nak khal kha kan ka bawm i puan ka lak sunmi te tla ka phur thai nawn lo ka u thawn mi in in phur sak i motor in bok i cun ta han ka thleng thai ka na le kan na lai kan har dan cu rel ṭul lo sum le pai le ziang man kan nei lo neih na le ziang man um nawn lo ziang tik man ah inn kan sak mi kal um nawn rik lo kan harsat dan cu cumi vek a si. Ka lungawi hi vek i in bawm hlah hi maw? Pa Pathian in nan par ah tam takin thluachuah lo pe seh maw? Lungawi, kan lungawi ka pi. Si, an Pathian nih rem a ruat ding i rei lo te ah inn inn ti vek tla cu a lo sak sak hai ko ding. Ka Zeihmanh ṭong duh tampi a um nain ka rel thei nawn lo. Si, Pathian nih Pathian nih aan zohkhenh ko hna. Pinkhungci nan ngaihchiatnak minung kan theihnak nakin Pathian nih a theihmi kha nan caah a hlawk deuhmi si. I Pathian nih a theih dih ko nan dirhmun nan sining. I Pathian sin tu ah biatak tein kan dirhmun kan sining tu kha chim peng usih law. Hika hin Darkhualing kha Pu Darkhualing kha kan van in sawm lai atu kha na line ṭha cang rua. Na siaherhmi te van chim ve ta law. Hmm. Hey, hello. Darkhualing ka si mu. Kimi oh kan dinhmun cu tampi khan an sim cia thlang i tui lolo se i kan dinhmun ah hin Bethel Bible tlawng ah kan fin kho maw i Bible tlawng hi program an nei thlang ding tikah tu hi ni hra hrawng lawng um theinak kan ngah i cusin Bible tlawng i um a remcang nawn lo ding tikah innsan kan hawl ciamco i cucu a hmu tla kan um i hmu lo tla kan um i unau sungkhat ben ding nei lo inn sang thei lo ding dinhmun tla tampi kan um tikah himi hrangah hin hi lolo se kan Chin i hrangah hin hi khuaruahhar za cu kan si ko. Kan tuarnak tampi cu midang in nan rak sim theh zo i lolo se kan Chin i kha cuvek si kan si. Bethel Bible tlawng hi um a rem nawn lo ding i ni hra ni kua lawng kha caan kan ngah thlang i cumi karlak i um thenak ding kan hawl tla a ṭul thlang tikah innsang thei lomi rethei harsa ziang khal lak suak ngah lo a kang thluhmi cumi tla tampi kan um tikah hin himi hrangah hin umnak ding cu vansang in kan um ko khoi tawk kan pan ding ti thla kan thei lo i cucu dinhmun cu kan si ti te kha lolo se tu fangte i kan chin i te kha cumi te khi sim ka duhmi siseh la ti lungawi. Hmm. A zei a zei ti hlei i van chim ding ah khin bia hi a dih ko. I update tuah ding kha kan neih Update tuah ding kan nei la update van tuah tau su law. Ho ta update nei. Van tuah lak ne. Thian kong sin dollar 100 ma te kha rak lut than kan i lawmnak zapei vin peng than hau seh. Dawt peng sinin dollar 100 a rak than kan i lawm tuk. Zapei bank na kan lawm than hna usih law. Kan i lawm, kan i lawm. Ke zawn si ngun zung Florida ummi ngun zung sinin dollar 50 rak na van thawhmi cung kan i lawm tuk. Piak rih hna usih kan i lawm tuk. Oh, ka hin si dawt kung hran hring sin dollar 30 a van thawh ṭhan. Kan i lawm tuk. Si dawt kung hran hring hi van chim ta ko ning law ani hi atu hrawng hrang ah hin biatak tein vaurawng ah tuhlan nak hmanh a van i biatak deuh le atu hi hi bantuk kan si awk si cheukhat hi kan duai cheukhat hi atu lei sang i a thazaang kan chuah timi hi kan um le hi zawn te hi minung kan sinak ah hin lungdongh hmang le hnabei dongh hmang le hi kan um le mi cheukhat cu hi bantuk tete kan ton tikah hin lungṭhawnnak chinchin in hma a lami hi kan um. Sipuai tama taktak ti ko nung lo tu hi Pu Pek Thang Falam i Pu Pek Thang hi kanmah khua Vanzang khua a si i zeitluk in dah a rak sungh hmasat a rak a zatlak hmasat ti hi a tuanbia riam in kan theih lai. Zapi zaran cu kan hnabei hi dong cikcek lai i inn lo hmanh nei kho ti lo ding, inn lo hmanh a dirh huam ti lo ding tiang khi dirhmun ka rak phan. Asinain lungdong loin ai biatak tein a cawl ṭhan i atu a dirhmun a sining cu hopoh nih Falam khuapi nih khin an theih dihmi khi si. Le atu kan dothlennak zong hi hi can kan van kal cang i cheukhat cu thachiatnak leikap i ai lai i lungdongh leikap i leikap in a hmu a cuanmi kan kang tuk kan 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 thi tuk kan i hliam tuk kan tuar tuk ti leikap i ai lami khi kan um cun kam khat le cun a kan ral hi tluk i zero bak ai thokmi tenglam le puahceh meithal in ai thokmi dothlennak atu tiang hi tiang kan phakmi cu kan ṭhawng tuk. Cucaah cun hi ral hi kan tei colh hrim lai ti i kan ral kan tei ahcun hi vialte kan rawh kan ralmi kan tem kan tuarmi vialte hi chikkhat lo ah vei a ṭhatnak kap in a kan rulh ṭhan khawh dih lai cozah nih hin a kan cham khawh tuk. Cozah ramdang nih Kawlram bawmh duh ah ti ai ready men tam tuk. Ralhrang nih hin a kan phih piak dih i amah nih zeihmanh a kan bawmh piak bal ṭung lo. A kan bawmh khatmi a kan bawmh bal lomi a kan khangh piak. Atu i ram ṭha ahcun kan neih lomi tangka zeihmanh nei lomi hmanh in motor kan i cawk kho. Tangka zeihmanh nei lo bak in inn kan i cawk kho. Cu tluk ram cu cun ram ṭha cu ram he an ser khawh i cucaah atu kanmah ram le Mizoram hmanh khi kan tahchunh tawn atu hrawnghrang ah hin fak tuk in a kan thlau nain democracy chikkhat te kum nga hrawnghrang te kan van temtuar i cu ahcun kan van phak nawn nan hna an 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 level kan van phan nawn ti khi mithmuh hi si. Le cucaah cun kan tha hi chia bak hlah seh. Hi ral dothennak kan tei atu ah kan a tuarmi zong kan tuar ko kan tuarmi hi investment a si. Kan tuar tu kan tuarmi kan tuar solo. Atu kan pa le zong kan kan nu le kan kan hawi le zong vaurong hi kum thum kan dir cang. Kan hram thok te khan kan tuar sawsawh lai lo. Kan tuar thlawn lo ding. Alaka ne makhan sa ya bu timi mah hi kan motto kan kan i tlangtar mi pakhat si i kan tuarmi vialte hi investment ah cang seh law thazaang ah cang seh law tampi teinak nih thluachuah nih teinak nih a van phurh dingmi thluachuah vialte khi kan ram ah hin kan khua ah khin tlung te seh timi ruahchannak he heh ti tlang kan au pengmi hi a si i kum thum chung si cang i mipi kut a samhmi hna nih kut an samhmi thawng in kanmah Lairam ah pical doh i rian an ṭuannak ralkap phu vialte vaurong hmang in mipi nih khin bawmhnak kan pek khawh dih hna. Cu lawng hmanh si lo khin Bunaka te hna, Karen, Karenni, Kachin, Asu Chin tiang zong khin bawmhnak he kan pek i mipi bawmhnak kha an kan phakter khawh. Le atu a cikpak tein khua nih fak deuh a tuarmi khua tete zong hi tihin a si khawh thawk tein mipi kutsamhmi hna kutsamh khawhmi te hi bawmhnak kan pek hna i cucu kan kan ṭangrual ko. Kan lung he ai rual lo nain hmun tampi ah hin lungrual lo lonak kong a aupi mi aupi huam ngaimi khi kan um. He catiah pakhat le pakhat lei le lai lei nu biatuah a hmangmi cheukhat bantuk khin bia tuah i khat le khat lei phu khat le phu khat karlak bia tuah i mi lung donghnak le mi na mei donghnak lawng moral lei dalan a ṭuanmi hi kan tampi. Cu hna ruang cun thil tampi hi rian kan ṭuanṭi kho lo. Lung zong hi a rawk pah khua caan ahcun. Asinain a ṭhatnak lei kap i khua fakpi i kaupi khua a ruatmi an rak tam tuk ve ṭhiamṭhiam. Le cucaah cun kha bantuk i khua kaupi fakpi in thukpi in a ruatmi hna nih khan kan dothlennak hi an kalpi ko i ramdang zong an rak si cio ko. An rak tuar cio dothlennak cu a fak tuk. An khua rak kang dih bal cio. An ram rak kang dih bal cio. Minung tam tuk an rak thi bal cio. Asinain a caan a phak tikah cun khakha dothlen ai tei tikah cun thluachuah phurtu ai ser. America hin atu kan fale hna cheukhat hmun cheukhat phak an ti i ngakchia tlonlennak lennak nuamhnak ah khin an hmanmi an hmanmi an um. Cuka cu a luan ciami kum zakhat hrawnghrang ah cun miruak lawngte a rak sinak hmun kha atu cu phak ah an i ser. Hmunhma dawh tukmi an i ser. Cu bantuk cu lungmitthlam an cuanter hna usih law atu kan kan mitthli le kan ṭahnak le kan hnamei dongh kan lungdonghnak vialte hi a lak a si lai lo. Investment ah thluachuah kan ram kan miphun nih thluachuah a hmuhnak ah investment ah an cang te ko lai. Kan dothlennak zong hi kan ralkap hna nunnak tam tuk an pek cang. Nunnak tam tuk an pek cang. Fanu fanu an fanu dawt an fapa dawt ah nunnak tampi an an liam cang i hi vialte hi alak an si hrimhrim lai lo. Kan kan ṭang ṭualmal rih hna lai timi kha ka van chim ta duh le si ka van chim lio ah ka in update pakhat te Cung Lian Thawng Hriphi sinin dollar 50 a van lut chap. Kut van beng ni hna usih kan lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk eh yang yang update van tuah. Khampat khuami Daniel sinin dollar 50, Jenny Ni Cer sinin dollar 50, Thau khuami Lai Uk te chungkhar sinin dollar 100, mah vial kha a rak lut ṭhan kan lunglawmhnak zapei beng piak ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk ee. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Biakku na nei maw? Puvan na nei maw? Nei lo. Pu Ni Hre Uk, Tlangkhua, Melbourne khuasa, Pingkhungci tuarpinak ah dollar 100 mah pakhat te cu kan ei rih. Kan i lawmhnak van langhter ta usih. Kan i lawm tuk. Ah, Vancouver ah ummi Pu Ngun Cung Lian te chungkhar Thau khua dollar 50 Pinkhungci ngaihchiat tuarpinak ca ti pei van pek piak usih kan i lawm taktak. Atu bantuk har ton caan i kutsamhmi nan dihlak ah cungah kan i lawm khun. Nihin ni tiang Vaurawng team nih Dr. Bawi nih a chim cang tlang kan aunak i mipi kut nan samhmi hi US dollar in 6 million million paruk leng deuh a si cang. Mi cu cu US dollar million paruk cu a tlawm te maw ti cu a tlawm lo a tam taktak. Cucu kan miphun dothlennak ah le miharsa bawmhchanhnak ah nihin ni tiangah kan hmanmi mipi nih vaurawng hmangin kut nan samhmi si. I nan, nan kut samhmi hi a lak si lo ngaih a chiami mitthli a tlami vialte hnemhnak caah a kal. Cun nihin ni tiang kan ralkap ral a do i kutke a bulmi, mit a cawmi, ketuh, kuttuh, mittuh vialte bunhnak caah nihin ni tiangah vaurawng hmangin kut nan samhnak in nihin ni tiang PDF in CDF in CNF CNA dihlak vaurawng hmangin kut ketuh vialte tuahpiak dih an si i damlo zual Operation India tingli tingnga a dihmi an um si ahcun cu zong cu zeimawzat zohkhenh thotho an si. Le ka chim duhmi cu mipi hna vaurawng hmangin kut nan samhmi hi kan miphun dothlennak le Kawlram pumpi dothlennak ah a lianngan bikmi rianṭuannak pakhat ah a chuah. Cucucu vawlei tuanbia ah nihin hmailei zongah a tang peng dingmi mipi hna nanmah rianṭuannak hi a si. Kan dothlennak ah cucaah cun thachia hrimhrim hlah u. Kanmah vaurawng team zong hin a si khawh chungin a ṭha bik, a fel bik in kan i zuam i mipi he pehtlaihnak kan nei i ralkap he pehtlaihnak kan nei i rian kan ṭuan peng ko. Thazaang chia hrim hlah u. Hmailei zongah atu bantukin kan mipi bawmhchanh an herh caan tampi lai. Cu tik zongah hetchet tiah tlang kan au ko lai. I a herhnak poah kan nih vaurawng cu emergency in zeitik caan poah a aumi aa manhmi kan si. Cucu kanmah zong kan i timhmi a si. Cucaah thazaang pakhat le pakhat i pe peng hna usih. Pingkhungci ṭhutpinak caah kut a samhtu dihlak nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I a donghnak lei hika puvan chikkhat te nangmah tuzan ah pingkhungci ṭhutpinak kha a donghnak lei si caah khan minute pathum hrawnghrang tein caan van hmang ve law. Tain. Hello, siseh. Pingkhungci khua nih nan temtuarnak hi Lai miphun nih kan in temtuarpi ko hna. Kan in philh bak hna lo. Kan temtuar cio ko. Kan in temtuarpi hna. Amah bel nanmah tluk ngaingai cun kan temtuar ning cu a fak lo. Cutu cu uh, nan van kan theihthiam lai ti kha ka zumh i atu nai ah Pa Khua Lian Ceu nih na van chimmi kan tuar ana ti si mai na van timi kha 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 si ko. A chim awk um lo. Nihin ni a Pingkhung ci nih nan tuarnak hi biathiam zong ah khin chim awk a ṭha hleimi si lo. Va thiam lo zong ah khin a zeihmanh khi chim awk a hleimi khi si lo i za hmuh le hngalh nan si. Minung nih hin inn hi kan inn te hi inn chia te a si zongah midang ṭaih inn ṭha ṭha pi khi kan ngai hlei lo. Rianṭuannak in kan leng i kan hong lawi tikah kan inn chia te ah khin kan mitkuh thaw bik, kan tha a dam bik, kan hna a ngam bik. Cucu inn timi a sunlawi tuk ning mu. Cucu si. Cu vialte cu nihin ah a ciam dih ko, vutcam ah cang dih ko. I phunkhat i ka van ruahmi cu nihin Kawlrampi kan dohthlennak kan ṭawhlan-GP ah hin ṭawhlan-G timi cu a man a fak tuk ti lengmang a si i nihin ah Chinmi Laimi nih zeitluk in dah kan sungh le kan zatlak cang. Pa zeizat dah pasal rual nunnak a liam cang hna. Nusal zeizat dah nunnak a liam hna. Mipi chungin tarnu tarpa ngakchia zei hngal lo bawmci vai ruangah pa zeizat dah nunnak a liam hna. Inn zeizat riamruam dah a ciam cang. Hi vialte keimah tein keimah tawk tein ka hei ruah tikah Ṭawhlanyi dothlennak timi cu a man a fak tuk an timi hi mah hi pei si ko lai hi aw ti kha keimah te i ka ruahmi cu a si. Cucaah cun khatlei kam ah hi tluk in nan khua ningpi in inn zanga a van ciamh tikah hin khatlei kam cun hi ṭawhlanyi kan dothlennak ah hin Pingkhung ci nih kan khua kan inn kan lo kan neih kan chiah kan chawva vialte a zin ah kan saih ti bantuk khin kan ruah ah a hau ti kha keimah nih cun uh, cuti tal i kan ruah a si ahcun kan thinlung zeimawzat a nem deuh hnga ma ti kha ka ruat. Cun a dik zong a dik fawn tiah ka ruah. Dothlennak cu a man a fak tuk. Cun hika hin kan nu le pawl zong uh, nan um i nihin cu hi bantuk a kan tuahtotu cozah ṭhalo kha kan doh ruangah hi thil kan tonmi zong a si i nihin ah nan khua nih nan tonmi hi nan khuami an sual ruangah a si lo. An palh ruang zong ah a si lo. Chinmi nih kan palh ruang zong ah a si lo. Cozah ṭhalo, cozah rureu anmah ruang bak ah hiti i duh paoh i an kan tuahnak hi a si caah hi cozah ṭhalo nihin i kan dohmi hi Bawipa nih a caan a za ti tikah nikhat khat cu kan tei te lai i khi kan tei te tik tu ahcun kanmah tein Laimi nih Lai khua Lairam te ah kanmah nih uknak kan tlaih tikah cun kan khua a rawk cangmi khi a remh ṭhan te ko lai. Nihin ah ramleng lei in bawmchantu tampi mi bawm kho tampi an ko. Cozah ṭhalo kan ti hra cu kan ram ah luhnak nawl an nei lo. Hi ralhrang cozah kan tei tikah cun kanmah kan Chin cozah, kanmah kan Lai cozah nih a rawk a catmi vialte kan inn kan lo vialte hi an kan remhpiak te ko lai. A dihlak rumro in, eklak rumro in kan lung tu kha der hlah seh law khikhi ruahchannak te he Bawipa bochan in kar hlang hna usih ti kha uh, sawm kan duh hna. Uh, a caan sau tuk palia cu a rau ti lai lo. Sau tuk cu a rau ti lai lo. Kan teinak caan a phan dengmang ko cang. Cun pakhat te, hi bantuk i kei nih ka hei ruahmi cu Thantlang a kaang, khuadang tampi a kaang. Atu nan khua hrawnghrang he khuasarih hrawnghrang an van khangh an van duah. Tlik le zaam, ralzaam in heh nan tli, nan kir pah. Ruahmi a fiang komi cu nihin ni pingkhung cih a kaangmi khi nan ro nan rah vialte a chiat thian ah pi le pu hmanthlak vialte zong khi dawh a kaang dih cu. Chiahmi zeihmanh a um lo. Atu khi cu pingkhung ci thar in dawh um nan hauh cang lai cu. Tuanbia vialte a kaang dih. Makha kha ka thin a phan tukmi le ka lung a rawk tukmi mu kan khuan khangh tikah hin cu vialte chaw le va kawl khawh si. Nain tuanbia hi kawl khawh si ti lo. Cucu ka ruah ah hin ka lung a fah khunnak si i zeizong zei siseh kha vialte a man in tuak khawh lomi kan tuanbia vialte le kan inn le kan lo vialte kha nihin kan dothlennak ṭawhlanzi caah kan pek ti tu in kan thinlung i hnem hna usih ti kha makhada ti lo cu chim khawhmi ka nei ve lo i tuzan caan ah hi bantuk i kan tlang kan au tikah tlawmpal te zong kut van samh ko a kan zohtu pawl zoh sawn kan zoh hrim hlah kut van samh ko fang nga fang ruk te zong a ṭhahnem tuk zahan ah ka chim fang ruk te zong thong hlei thum ah a chuak thong hlei thum cun changreu pakhat te zong an ei kho nihin ni kan dirhmun ah kan naih lio i thongkhat nakin nihin ah fangkhat hi san a tlai tuk a biapi tuk timi kha ka van nolh ṭhan i mah vial cu siselaw Pu Mawi. Hello, kan i lawm tuk. Kha update pakhat hnih tal kan nei maw? Update van tuah ta usih law. Update ka van pe ta la. Oh, update van pe. Biakku pa te chung Edele i khua sami in si kan tuarpi ve hna tinak ah dollar 50 te an ti kan lunglawmhnak zapei biaknak he van lawmh hna sih kan i lawm tuk. Sang Ceu Uk sinin dollar 100 a na rak thawhmi kha kan rak hmu kan i lawm tuk tina lawmnak zapei beng ṭhan hna usih law kan i lawm. Arlon khuami Mong Kian sinin dollar 50 rak lut ṭhan kan i lawm zapei beng hna usih. Kan i lawm tuk. Sang Ceu Uk kha Khampat khuabawi si Khampat khuabawi. Van Bawi Thawng Tinam khua tin dollar 50 van thawh chap kan lawm. Van tho cuahmah van tho cuahmah i ka hin vei ah Pu Ngun Than Zam kha nangmah ka van in sawm lai i na siaherhmi te van chim ve ta law tuzan ah. Si. Tong an thei thei maw? Kan thei. Okay. I a zan linak tiang i lam in hruaitu le thazaang in petu nan zate par ah kan lungawi zet ti kha i sim kan duh i a hleice in vaurawng ṭuanvo a neitu pawl i par ah a hleice in lungawinak kan nei i tuini tiang i zan li rori tikcu le caan in hmanpi cun tuizan i zanli sung sumpai thawn ṭan in lapitu le thlacamnak thawn Pinkhungci khua hrang i a petu hmuahhmuah nan hnenah kan lungawi zati kha sim ka duh. Cule zanli sung kan to i tuzan zanli si kan theih tam bik kha i a hleice in ramdang a thlengmi Bingkhungci tefa hmaisabik zan hmaisabik first day ka rak chimmi kha Bingkhungci tefa pawl hi ramdang a thlengmi hi kan khua le kan ram ihsin man theih lo le santlai lo deuh pawl kan thleng ti kha ka chim i curuangah vau ruang in kum thum sung kum thong ti kum 20 kat in kum 24 tiang nasa te hna nan ṭuan i 6 million over nan hawl i cui nan hnaṭuannak man thei ngah lo in tikcu caan kan hmang hi i kan mai lam i aa nei chiat a si i i kan mit bang lo na a si ti khal kha i in theih sak hram u la cucu hmailam ah khal kanmah khal ah himi kan tonnak ruangah vau ruang in siseh hmun dangdang i hi vek i bom boihnak thil an dir tikah khalah ṭan kan lak vivo thenak ding khalah i thazaang thar kan la sal vivo ding ti kha sim ka duh cun i update thar kha mitu kan nau nu in a sim hmai sim kha i kan khua Pingkhung ci hi Inn ral in inn an khang i a kang thluh lomi kha ral pawl ralkap pawl in mipi ralkap an lut nak ding ti an kilnak inn pawl kha i about 22 23 ah khan an nawk kang sal i tu hi i tlangpar in a tlam din pawl an hmu i kan zoh tikah khua inn a um lawn lo ti kha an hmuhmi si. Asinain khami kha an hmu lawn lo i khuasung a thleng cia cu zohhmanh an an lut an um hrih lo. E kan khua le kan khua khi Chinpi ni khi e about 2 mile hmanh a kim lo. 1.5 mile hrawng si. Cu tikah tlangpar si cu kan khua cu a lang thlu a si. Tui hlan ah cun an nawh lomi inn inn kul ṭha kha a lang thei sinain tu kha inn a langmi um lawn lo an ti. Cumi hi e tuini lam e tuizing e thuthang ṭha ka khi mi thu ka theih tikah cu ka thin a nuam lo i ziang ziang awk ti ṭha i kan khuasung ah um lo cun hi tawng hmun hi vaurual ṭuanvang neitu pawl le awnhlei a zohtu pawl khal tuini ah Pingkhung tefa pawl in awnhlei thu an rel tikah an ṭong thei lo an tuar tuk ruangah le raltlan bangbang i an um ruangah an thinlung khal ziang hman ruah ding thei lo in tuini ah ziang thawn bang awk ti le about a uih lai it lo ti le rawl ei lo mangbang vansan a nunnak kha an thinlung a fim hrih lo ruangah i minung lam in kan beisei vekin an rel thei lonak khalah in ngaithiam hram u ti kha i sim ka duh cun a hleice in Tingkung ci khua i kan neih hmuahhmuah bulpak thazaang hmang i kan sami biakinn pawl kha in khang thlu i khua le ram i kan neih thei lo mi kan rual in duhdawtu pawl in kan khua thlacamnak biakinn Bethel ti an tuah i tingthong zanga luan lai an sah mi khal tuini ah lak ding a um lo i himi pawl hi kan khuasung i thluachuah kan donnak le kan khuasung i kan damnak pawl tuini ah pakhat hman tang lo kanmah hman kan tuah thei lo i rualpi duhdawtu pawl kan khua i thlacamnak Bethel biakinn thlacamnak inn an sahmi pawl khal ralhrang ralloka pawl in ui ziang man sia lo in in nawh kam thluh mi hi kan thin a nat rual rual i mi ka von ruah tikah cun i minung lam in ka tuar a saktu rori khal mah le rual si ka biak i a hnem dan in khal ka thiam lo tu tiang hi i kan thin natnak pawl ah cumi pakhat kan neih thei lo mi mi in tuahsak mi khal a kang thluh tikah i minung lam in kan rel thiam ding khal a ngah lo kan rel thei ding khal rel thei lo mi kan thinlung sung i a ummi hi i movie click vekin zoh thei siseh la tuini ah hin i screen par ah piah movie vekin von piah sela cun minung tampi zoh sela kanmah simmi nakin a famkim sawn ding ti kha cu i beiseinak kan nei nain sihmanhsehlaw itu i e kan pa le pahnih i thazaang in pek le Pu Mawi amah rori thazaang in pek mi kan tuarnak kan ṭahnak phen ah lungoihnak le hi kan tuarmi kan cemralmi hi kan ram tundin salnak le kan khua le ram tundin salnak ah a yin nih kan miu si tui hnu ah i kan khuahrang ah khal khuasung i ummi pawl le i ramleng a thlengmi pawl se duhdawt tu tu ve ki Chin miphun in duhdawt tu pawl thawn i khutkai awk in hmailam khalah i Pathian sunloihnak kan hmuh kan co theinak ning khalah Pathian in tuizan i onhlei a ngaitu le onhlei screen par i a umtu pawl siseh a ngai lai tu ding pawl khal kan umnak hmun cio ah kan riahsiatnak le kan tuarnak pawl Pathian in hnem sak hram seh ti kha e ka von sim thei tawk siseh la tampi ka lungawi. Mm, kan lungawi tuk. Kan i lawm. Uh, na chim bantukin tuzan ah hika ramchung a ummi amah Pinkhung ci bak i khua a sa cuahmah mi harsatnak a tong cuahmah mi hna cu bia an chim kho taktak bak lo. A dik zahan an chim hmanh ah an mitthli le an ṭah buin an chim i an aw hmanh theih khawh ṭhi ṭhan si lo. Hi cu tluk cun an tuar. Tawite van chim ka duhmi cu atu lio Chin miphun kan temtuarnak ah mi zeihmanh a kan dirkamh khotu bu an um lo. Hriamtlai bu paohpaoh tiah le anmah tu kha mipi nih bawmhchanh a haumi lawngte an si dih. CNF, CNA in siseh, CDF in siseh, PDF in siseh, mipi nih phaisa, mipi phaisa in bawmh chom lawngte, bawmh a herhmi lawngte an si dih. Cu tikah ram chungah mipi harsat harsatnak a tuarmi innkang lokang kan um tikah bawmtu kan um ti lo, dirhkamhpitu kan nei ti lo. Khrihfabu kan ti ah le Khrihfabu in miphun huap ngaingai in rian a ṭuanmi pakhat hmanh kan um fawn lo. Mah le peng le mah le holh khat deuh cio in kan dir tikah miphun huappi in harsatnak kan ton tikah a kan zuan hnawhtu kha ahohmanh an um hlei lo. Cucaah cun atu bantuk tein vaurawng team nih vaurawng hmunhma in kan miphun huap in Chin miphun huap in harsatnak an ton paohpaoh ah Bangladesh ram ah va siseh, India ram ah siseh, Kawlram pi ah va siseh, Chin ram ah siseh, hetchet tiah a si khawh chungin zohkhenhtu, dirkamhtu bu kan neih ṭung lo tiah kan ti caah kan si khawh chungin mipi hna bochan in tlang kan au i mipi hna nih vaurawng hmang in nan kut nan samhmi hi tuzan zongah tuzan li chung kan aumi ah hin a dikdiar cun ka thei lo nain a tlawm lo ka ti tikah a tampi zong khi a si lo nain a tlawm bik in thong sarih riat cu a chuak hrim lai tiah ka ruah. Hika lei hin bank lei tawlreltu ṭuanvo neitu nih khan an tuak khawh si ahcun van kan thanh te lai i atu zan ah hika hmunhma kan ṭhut dih khawh lo tikah a tlawm hrimhrim lo. Cucaah cun hi bantuk i kan miphun ningpi harsatnak kan ton lio ah ahohmanh bochan ding kan nei lo. Mibu hruaitu kan pu le annih kan timi hna zong anmah le dirhmun cio ah ṭuanvo rian an nei cio i mizapi kan harsatnak an kan hrawmpi kho ti lo. Kan harsat le sat lo hmanh kha an kan theihpiak ti lo. Cucucu ram chungah mipi harsatnak a theihpiaktu ding kha ramleng ah a ummi mipi hna le Pathian lawng a tang cang. A bawmchantu dingmi kha ramleng ah a ummi mipi le Pathian lawng kan si cang. Cucaah cun kan harsatnak hi pakhat le pakhat i dirkamh peng ko hna usih. Tu bantukin Vaurawng team nih kan miphun harsatnak zapi sin i kan hon chuahpi tikah thlachiat ruat in pakhat le pakhat i bawm in ṭangṭi ko hna usih ti kha van chim ṭhan ka duh ko. Zeicah atu bantukin thil biapi tukmi a si. Miphun huap in kan tonmi harsatnak hi ahohmanh nih a kan tawlrel piak khotu kan nei lo ti kha kan mipi nih thei hna usih law tawlreltu bu sin paoh ah hin thazaang chuah in i fon usih law cucucu hmun khat te ah kan harsatnak i hrawm hna usih. Thlacamnak lawng si loin rianṭuannak in miphun pakhat kan sinak, unau kan sinak, kan retheihnak, kan ṭahnak, kan hramnak, kan rawlṭam tihal vialte a si khawh chungin pakhat le pakhat i hrawm hna usih ti kha cu zan ah cute cu van chim ṭhan ta rih ka duh. Asiahcun hika hin update kan nei el maw? Update lengmang kha kan van duhmi si. Hotel nan nei maw? Oh, si keimah. Midang nan nei maw? Oh, si cun ka hin van lut chom mi ti. Ju pakhat tu bak rak lut pi si kan thong oi. Um, Cinkhua Lairam ti si le Cinkhua Lairam tu si rua. Lairam Cinkhua thong oi min rak lut mi Dollar 50. Vung Luai Vung Luai hi nan chiar te a van thawh peng atu zong 30 an thawh ṭhan le hi hrawng hi ti te i 30 fangkul tete i i tel khawh peng hi vaurawng nih cun kan duh kan khi kan uar ngaingai mi si le tampipi thawh ka ṭha tuk ko nain tampipi thawh i voikhat voikhat voihnih lawng i zat i khati thawh ti lo nak khan cun fangkul 30 te hin kan tlang kan aunak kip ah in tho peng cio hna selaw khi kan vaurawng kal ning zong hung hlai ngai hnga ti kan saduhthah khi si le tuvung ruai zong na cung kan rawm tuk cun zong zan zan thum bak pe te na van thawh cang ro 30 cun Pu Hram Thawng le an nu sin dollar 30 upa ngai an si cang nain an ti le tu hi an an rak celh ve lo kun ti lai cu atu dollar 30 an van thawh biak zakam sinin dollar 50 cun bak rak hrut chapmi Thanglian Thanglian Khu Thanglian Khu ti na ra i kai pal tak maw Lian Lian Thanglian Khu Thanglian sila a khua Hriangkhan sila rua ṭhan in Thanglian Hriangkhan dollar 100 cu cu si kut bengnak lamnak van langhter ta rih hna usih. Le chikkhat te pum tunai pum bia te kha van pe chap ka van duhmi cu atu kan dothlennak ah hin kan cozah kan timi Chinland Council Chinland Government hman hi Vaurong nih hin kan bawmh hna an ti atu lio ti hin cun dothlennak cu a phung si kha atu zong nizan ah biakku nih Chinland Government sinah khan kan hnu zarh i kan rak au mi dollar dik dir ko ne pu thong zeizat si si thong 18 oh dollar thong 18 ka palh maw kha ki an herh tuk lio khi si ko an herh tuk lio khi si ko atu ah amin pipi wanci wanci kan ti hna nain ṭhutdan cabuai hmanh an nei lo ihzaunak hmanh an nei lo ei eidin hmanh tlamtling ai neih lomi dirhmun wanci cu kan khanh hna le cucu kan cozah hmanh hi tihin mipi nih hin tlawm ngai in bawmh an hau ai bawm kho bak kan si lo tu ah hin kanmah le kanmah thlachiat a ruat in tlawm a ngaimi nih hi tete i zaanghlei kan cawimi tete bak khi kan dothlennak ke a dir khawhnak a thahripi source ngan cem cu si ko. Ramdang ngaingai zong nih an kan bawm taktak bak lo. Atu US US nih million cuzat cuzat khazat ati cu bawmh ding cun tlang cu a kan tar piak min cu a kan thut piak hna in mah kha bawmhnak zong kha an an ti ning kha a lak har tuk hi cu ti men men i bawmhnak kha va lak khawh phun kha si lo le an ti ning theng te i sok hau le lak khawh a si tikah khan a man hman i kan hmang kho a lak hman kan kan lak kho lo ti ko tu tiang ahcun kan lak khawh le kan hman khawh hman kan thei lo le kan thazaang pi cal cem cu dawtnak a neimi zaanghlei a cawimi hna atu bantuk kut kan samhmi te hi an si ko le hi hmanh ah hin dothlennak ah hriam le nam le ka dang a herhnak cu a tam tuk hriam a tam tuk kha kan thazaang pi a herh tami cu si asinain kam khat lei ah hitihin thihnak kan tong hliam kan tuar inn lo vialte hrawhpiak le khanghpiak kan ton tikah hihi zeitin hmanh in follow up i tuah khawh hi a si ti lo. Hi zawn te ah hin cozah bantukin a tlangpi huap in tlang i au piak khawh timi hi aho zong nih an tuah kho cio lo. An au khawh cem ah mah khua le mah le zawn te i an tuar caan zawn te i mah khua mah peng mah tlang te tuahmi pin khi aho nih kar khi pin ah kar an an hlang kho lo. Le atu vaurawng hi Pathian thawng le mipi thawng in atu tiang hin tu le kan chim bantuk khan a si khawh chung in lamhla pipi tiang kha tu, tu tiang ah hin bawmhnak tete kha ai tuah khomi kha si hi mipi thlachiat a ruatmi Pathian a ṭihmi Pathian a zummi dawtnak a nei taktakmi thinlung pical deuh a simi hna nih he chati cheukhat nih solhphelhnak bia le biasi an phai bu ah khan na man thawh peng le tete hin kan kal khawhmi si i hi nih hin a tuartu hna ṭhathnemnak tampi lungṭhawnnak zong thazaang tampi zong a pek hna rual in kanmah Vaurong team zong hi hi nih hin thazaang hi a kan pek i Hi zong ah hin kan i hne kho peng. Kanmah zong hi kan ba ve tawn nain a a herh tuk cu te kan ti le hiti kan i kan ṭhut ve khawh tawn nak hi si le hi pin zong ah hin kan dothlennak cu tin a si ko caah hin a herh cuahmah ding rih ding mi a si caah hin kan i hnek cio hau ko rih. Zeizan zei bantuk kan tuar lai kan thei rih lo tu ah hin hi blank pi khan um ko rih kan dothlennak boruak pi cu ruahchannak cu kan nei ana Pathian Pathian lawng nih a hngalh. Cucaah cun ṭangṭual mal rih ko hna usih, i hne ṭualmal rih ko hna usih. Kan tuarmi vialte hi a lak si hrimhrim hlah seh. I cozah ṭha thluachuah tampi a kan pe khotu cozah ṭha a dir khawh ding nak hnga ding tiang khin vision nei cio hna usih law cucun thlacamnak he i hne ṭualmal ko hna usih ti hi donghnak ah ka van chim ta duhmi si. Ka lawm. Mm. Ni lawm tuk. Siahcun biak ku seh ka van in sawm ve. Tuzaan hi a donghnak lei zaan si ca kanmah lei zong kha van chim viar kha siseh law. Cucun anmah lei zong cu hi ka update an kan pek pin ka cu tampi kha bia an chim khawh lo caah khan an harsatnak kha cu kan theih dih i biakku nangmah mipi sinah update tuah ding zong van hal pah law na lung ummi te van chim ve. Hello, Pu kai lawm. Ah, tuzan hi a donghnak zan bantuk ah khan a vung tla le i mipi vialte zong kan i ruah lo leng pin khan kut nan kut nan vun samhmi kan hmuh tikah hin kan i lawm. Cun zan fatin te pin khung ci lei in kan nu le kan pa kan u le nih tampi nih nan vun kan telpi khawh le nan bia nan chim kho no lo bu tein nan muihmai tete kan van in hmuh hna zong ah hin kan thazaang taktak nan si le Pathian nih in umpi lam in hruai hna selaw thla kan in campiak ve hna. Cun mipi nih hin kan in temtuarpi ko hna. Atu kan dothlennak cu kan pale nan van chim bantuk tein mipi dothlennak a si ca hin mipi zong in tampi kan temtuar ve a herh timi cu hopo nih theih cio dih a si ko i vei Pathian nih lam a kan hruai lai i khua dangdang zong hi a bikin van ta chuna van lau se Thantlang Thantlang hei ti bantuk zong hi tampi akang khua fo hei ti tlang lo hei ti bantuk bom an thlaknak kha kha peng zong tampi pi an um le vaya harsatnak a tongmi hi kanmah pinkhong si lawng hi kan si lo le dothlennak mipi dothlennak a si caah mi tampi nih harsatnak kan ton lio a si caah hin lungṭhawng tein rak um u law vei nu le pa nan lung a ṭhawn lo ahcun fale chinchin cu zeitindah hmailei an khuaruahnak cu a pitla cu caah cun zohchun awk tlak tein bochan awk tlak tein lungṭhawn tu rak i cuh ṭhan rih ko u law timi te zong kha thazaang pek hna ka van in duh hna. Dothlennak kan tei tik ahcun Pathian nih lam a kan hruai lai i inn le lo si zongah dangdang a si zongah kan herhmi vialte hmunkhat te ah kan ṭangṭi rual lai i nikhat khat ahcun lawmhnak mitthli a luang ṭhan te la. Atu kan tonmi thil vialte hi tuanbia kan ṭial kan dothlennak caah tuanbia a ṭialmi kan si ve timi philh lo tein pinkhong ci kan nu le pa vialte a hlei in kan in dawt hna, kan in upatnak zong kan in pek hna. Nan hnulei in mipi nih kan in dirkamh hna. Nan tonmi harsatnak hi nanmah lawng in nan tonmi si lo. Kan miphun ning pin kan in tuarpimi hna kan tonmi harsatnak a si ve ko. Cucaah cun Pathian nih lam in hruai hna sehlaw, damnak he lam in hruai hna sehlaw, nan hmuh nan phak nan lamhnak kip ah atu cu nan khua cu umnak zong a ṭhat ti lo caah ralzaam hmun kip ka kip in nan phan ve cang lai i nan hmuh nan phak nan lamhnak kip tu ah Bawipa nih lam in hruai cio hna sehlaw timi te tu kha thlacamnak bantukin van chim ka van chim khawh tawk a si. Cun mipi a kan zohtu vialte zong kan i lawm tuk. Nihin ni tiang ah harsatnak a tongmi pin khung ci caah ngaihchiah chawva in kut tampi nan rak sammi hi an i lawm tuk la tiah ruahchannak ka nei. Minung pakhat nih 50, 20, 30, 100 nam vun thawhmi hi mipi nih kan van i funtom tikah tampi a chuak i hi tampi a chuakmi harsatnak a tong liomi ralzaam dirhmun in vahvaihnak a tongmi kan nih Thantlang Hakha hrawnghrang hi cu chungkhat ah minung pakhat hei ti hrawnghrang hi US ah ram ṭhatnak ah kenkip ah ram ṭhatnak ah an um le harsatnak zong ah hin van i bawmhchanh khawh deuh a si. Ramdang ummi nih vai kam van i zuan hnawh kho deuh. Pinkhung ci cu ramdang i a ummi zong an tlawm tuk. Ramdang i a ummi zong minung 30 40 hrawnghrang te lung kan si an ti le cu zat lawng nih cun zeitik hmanh ah hi vialte minung hi vai ah zeitindah an i bawmhchanh khawh la timi kha vei ho paoh nih theih cia dihmi a si. Cucaah cun mipi tuzaan i vaurung ya kan zohtu vialte nan theih dingmi cu tuzaan i na kut na samhmi vialte hi bawmchantu bawmchantu kan si timi kha philh lo tein. vei ah hin hnu zong ah hin a tho rih lomi zong nih hin anmah pumpak cio pehtlaihnak ding lam zong hi Vaurawng zong ah tlawmpal lam von thanh chin ka theih. Mah zong cu rak thei rak kan theih piak te lo mipi vialte zong nih khan rak philh lo tein kan i lawm tuk timi zong kha van chim ka duh le mipi vialte zong hi bantukin kut a samh tu tu zan ah tampi kan hmuh le an i lawm tuk ve la le kanmah Vaurawng ṭim hrim sing zong kan i lawm kan hlua a tlingtlang kan aunak ah vei ah taklong siloin nan kan kirtermi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk. Pinkhung ci kan nu le kan pa le vialte zong nan temtuarnak ah Bawipa nih lam in hruai hna seh in hnem ko hna seh timi te tu kha ka van chim khawh tawk a si. Kai lawm Pu Mawi. Kan lawm tuk na biak ku. Siseh law cuti si ahcun hika hin nanmah lei bia kha kan van ngai ta ṭhan lai i tawi tete cio nan siaherhmi um si ahcun a donghnak cio kha si lai caah khan tuzaan hi kanmah Vaurawng program lei ning in tuzaan hi kan donghnak a si cang lai i hmailei kong tu cu chim awk ṭha lo. Nan harsatnak vialte zeitik hmanh ah kan in philhpiak hna lo a si khawh chungin thlacamnak an siseh cun a herhherhnak in kan in theih peng ko hna lai ti kha kan thinlung ah a ummi cu si. Asinain Vaurawng program in caan tlangaunak kan timi cu tuzaan hi kan hon donghter phot dingmi kha caan kha si caah khan a donghnak bik ah nan siherhmi te kha van chim cio u law a neimi nih Pu Dar Khualing kha ka van in sawm hmasa lai. Na siaherhmi te donghnak mipi sin zongah chim na duhmi um ahcun van chim ve ta law. Sile lungawi tuvekin harsa mangbang pawl bawmsan thei ding i kutza in santu Vaurawng team siseh hmun dangdang i um pawl hnenah hmai si bik ah kan lungawi tuk ti kha ka ron sim ta. I kan tuarnak in theihpi, kan sidan in hmuhpi i hi tluk i duhdawtnak nan kut in sanmi hi kan hmuh tikah kan lungawinak hi kan sim cawk lo, a rel dan tla kan thiam lo i ziang kim ah Pathian in nan khuakhanmi le hmailam khal ah hitivek hrangah hin fundraising nan tuahmi pawl par khal ah hin Pathian in hlawhtlinnak lo thuam sin seh ti kha ka lungawinak malte ka rel ta duh. Cun i tuitumi lolo se kan din hmun ah hin harsa tete kan si kan nei le sia a um sun te kha mi pe ni chia tuahnak ah kan phum thlu i kan la thei sal nawn lo ding khua kan lut thei nawn lo ding tikah hrekkhat cu unau sungkhat ben ding an nei i hrekkhat cu ben ding nei lo inn sang thei an um ding i inn sang thei lo i um ding khi minung inn sang tampi kan si tikah lolose kan umnak Bethel Bible tlawng hi a rei hlan ah program nei ding an si. Tu hi nikua hrawng lawng um theinak caan kan ngah i cumi thlu ah khoi tawk kan pan ding khoi na kan bet ding ti hi kan thei lo. I inn tum deuh maw tlawng inn maw biak inn maw cuvek pawl khi a remcang cu kan hawl tul ding a bang i i curuangah tui Bethel Bible tlawng i kan um thei ding caan hi nikua sung te lawng kan nei thlang i curuangah cumi karlak i inn kan sang ding ti hi thil harsa zet cu a si. I curuangah napi in inn tan cia nak par kan lungawi tuk i hi mipi harsa tete inn san ding inn sang thei lo dinhmun kan um tikah himi pawl hrangah hin kan umnak ding hi khoi ah kan pan ding ti hi tu hi kan thei lo i nikua lawng caan kan ngah thlang i cu dinhmun cu kan si i i curuangah tivekin thazaang in pek kan hrangah caan tampi in pek i sumpai tampi in san duhdawtnak thlaza in san kan lungawi tuk kan lungawinak hi kan sim thiam lo kan sim cawk lo. Curuangah Vaurawng team a cangvaitu le a teltu le sum le pai a thawhtu nan zate hrangah um hmun ah thei tawk in thla kan cam i Pathian in tu hnakin hna tam sin tuan thei dingin nan zapi in Vaurawng team par ah Pathian in thluachuah lo pek seh ti kha ka tong ka netnak ah siseh la ka lungawi. Ni lawm tuk. Cun nan min ka taho nan van chim ko na khan ka rak i ṭial lo le ka philh lengmang le nan phone ah khan le nan min kha van i ṭial lo tikah khan kan pi kan pi bik kha ka van in sawm lai. John tiah a ṭialmi kha cu khawh in cun kan unu pakhat kha ka van in sawm ṭhan te lai maw? Oh, ka lungawi. Hi veki khua in rang in rak khan saktu nanmah nan za te para maw? Ka lungawi tuk pa Pathian in tam takin thluachuah lo pe hram seh. Amen. Lungawi. Siseh, cuti le a tawi tuk i kan unu kha van peh ve la. Tung den mai niu. Ti kan lungawi tuk timi lo bak rel ding tla kan thei lo ṭongka tla kan thiam lo i timi Vaulang group ti vek i mi harsa hrang i nan cangvaihnak mi pawl kan hmuh tikah thazaang tampi kan ngah. Thazaang in pekmi pawl tla hi ei kan hmuh tikah in ei lungawi tuk ti ding lo vak rel ding kan thei lo. Nan cangvaihnak ziang kim parah Pa Pathian in lo thluachuah vivo hram seh. Mi harsa tung ding tu in Pathian in lo chan vivo hram seh. Lungawi tuk ee. Mm. Kan kan van pe colh ko lai i zeilo kha kan upa pakhat kha. A ceu. Awi, ba ding rel tla kan lo. Nan khua kha bak par ah hmailam ah Pathian in mi harsa bawmti bawmtu tungding tu ding ah lo thluachuah vivo hram seh. Mm. Siseh. Ah, update kan van nei ti maw? Okay, kan tu Pu Van na thu maw? Oh, update kan nei ti maw? Keimah sin Robert Mang sin dollar 50, Dawt Ceu sin dollar 50, Zakung sin dollar 30, Vai Uk family sinin dollar 100. Wow. Rak lut chap mi si kut bengnak lawm ta hna usih. Lawm tuk eh. Cucun siang zak biak zakam ka timi kha siang zakam ka si ti dollar 50 rak thawhmi kha. Cun Sailo nu ka rak timi kha Pi Ngun Tang ni sin ni a kuat ni a van thawh piak mi tu si Pi Ngun Tang si. Oh. Ka van remh ṭhan ta duh. Le kha vial kha. Kut bengnak he lawmnak kan langhter rih hna usih kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Ah, tuzan i a chuakmi kha na van zoh kho dek maw? Dr. Boy. A tlangpi. Thongkhat le zathum le 40 si. Tiang. Pu Van te tuzan kha na ṭhahnem ma ṭhahnem lo hme? Ṭhahnem lo, za le 50 lawng si. Ah. Kei kha zali si. Tuzan cu kan ka Ah, na ka tai, na ka tai. Na thal na thal ka dak bang kan kan den. Ah. Hnih sala. Khua lak sin lut mi kha za hnih ti. Hmm. Si. US a dihlak fon ah US dollar in cun 1700 hrawng si ko cu. Te 1700 hrawng dirhmun si. 1700 hrawng tuzan ah kan hmuhmi si lai. Eh, tu kha Van Lian Thawng tlangpi sinin dollar 50 rak lut chap. Mm. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. E, cuti siah cun kan donghnak lei ah caan kan hon kalpi ko lai. I kan ni zan fate kan ṭhut tikah suimilam 2 chung hrawng a zeimaw caan ahcun 2 le cheu hna kan ṭhu i i a zei sau deuh kan ṭhut zong ah hin a zeimaw caan ahcun teimak van chuah ding zong ah hin kan hon ba pah tawn tikah khan khan selaw thaizing ah hika hin kan u simi a kan hruaitu bik kha kan van khawn ṭhek lai i hika kan bank a tlaitu kan ngunkeng kan treasurer nih phaisa lut chuak kha ṭha tein kan hrelh sualmi maw a veimi tete kha a van zoh lai i thaizing ah tuzaan hi amah a ṭhu kho lo khual a tlawng pah in kha van zoh tawnmi kha si kan ngunkeng nih a van fonh van fonh lai i cuzat a chuak timi kha a van kan thanh lai hika hin Pu Ngun Than Zam kha nangmah kha kan van in contact ko lai i nangmah sinah phaisa kha kan van kuat lai. I a tlam le kha kan khati khan khualei mi tete he nanmah kha nan van i pehtlai ko lai. Kha kha thaizing lei tu ah update tlamtling deuh te khan kan van chuahpi te lai i bank nih ṭha tein bank statement kha ṭha tein an van zoh lai i an van fonh dih hnu ah khan zan li chung kan hmuhmi total kha a van i fiang lai a dik ning te khan hi kha tu kha thawng a van in thanh ṭhan te lai. Hi kha a donghnak a van chim ta ka hon duhmi si. I tuzan hi pastor le a dangdang zong cu kan sawm hna lo i caan a van i det khawt deuh caah asinain tuzan ah hika kan farle pahnih a ṭhumi hna hi nan thei hna maw thei hna lo ka thei lo. Annih hi Pathian rianṭuan in hika lei ah gospel singer kan ti lai cu Pathian thawngṭha chim pah in Pathian hla sa i crusade camping ti bantuk le thawngṭha chim ah a vak pengmi an si. Nungak Iang Len Sung, nungak Biak Hlei Par an si. Nan rak hmuh cangmi hna zong an si kho. Nan khua lei khi an ra ma ra lo ka thei lo. I an an si. I atu tuzan tiang ah anmah zong an thinlung put zo tikah an tuar ve taktak. I hika hi Iang Len Sung nih hin thla a donghnak ah a kan campiak lai i Pinkhung ci khua ca zong kha na van cam chih lai i cuticun kan donghnak caan kha kan hon hmang lai. Nanmah lei khan siaherhmi chim nan duhmi pu vei kha a donghnak bik ah na nei ti ma nei ti lo dek? Nei hlah. A sa ko. Eh, arfi kha kan rel maw? Zan hi kan rel lo kha biak ko. A vun rel Rel hau lo. Hlan sa lo le arfim te lo. Van rel ko, van rel ta. Hello, tari. Ka hi kan ni hi kan live thla nak hi ni zan kha vaurawng zun thil ah khan sele tu kan van thla nak hi van ral ven nak kha sele tu bo kha lai thleng na ti. Tu mai cu kan rak rel ching ching mi ka sa kan te khan kan van rel thiam thiam ko la le pali sele Lai hram sinin thong hnih, Chantin Hmung sinin thong khat, Tlawng Cin Zah sinin zanga, Sang Hlei Thang sinin pahnih, mah kha kha um, kan i lawm tuk tin ah khan kan zapei peng peng piak ṭhan hna usih. Peng peng sinin zanga na hrel. Keimah i lang mi lawng ka rel le. Mm. Mm. Eh, keimah caan na si la. Oh, nangmah caan ada Eh, eh. Hlan a van cam hlan deuh te zong khan na si herh mi te van Okay, siseh, ah, Pingkhongci khuami khuanu khuapa hna nan ngaihchiatnak kan in tuarpi tuk hna. Kei hoi le bang cu tuni hi nihin hi kan khua ralhrang nih an kahnak ah, minung pahnih an thihnak le inn tampi a rawknak in kum khat a tlin ni sele ah, mah a van tlin ni ah Pingkhongci nih bantuk ngaihchiatnak nan van tuar ni he van i tong ve le uh, ka thinlung khi zei ka ti hnga a fak ngai. Natein zei thil paoh zahan i kan chim cia bantukin zei thil paoh hi a hmunmi um lo. Uh, Pathian sermi, Pathian kutchuak nangmah le keimah hmanh hi kan hmun lo le hi vawlei thilri hi cu hmun awk a ṭha lo. Ti tu khan i hnem hna usih law, inn lo ngei lo, uh, chaw le va ngei lo, khuasak tintuknak ah ti le rawl um lo in nan vah veihnak zong a tam ko lai. Sihmanhsehlaw kan i lawmhnak hmanh chikkhat ah a dih khawh ahcun kan ngaihchiatnak hi cu chikkhat ah a dih kho ko. Mah ti tu ni hnem hna usih law Bawipa sin i kan um i kan Bawipa sin i kan i ṭhumh ah hin kan thilri hi a zaang bik. Uh, nan ngaih a chia tuk ko lai. Uh, khuaruah awk hmanh ngei lo in khuapit vansang in nan um a tam tuk ko lai. Nan mitthli tlak zong a tam ko lai. Asinatein nihin kan donghnak a si lo. Hihin zeitluk in dah thazaang kan lak lai? Kan inn le kan lo hi ralhrang nih hong kan khangh piak hmanh hna sehlaw kan ruahnak kan thinlung an kan hrawh khawh lomi tu kha a biapi deuh le thinlung tu in ṭang hna usih. Uh, Pathian bochan bu tein um ko hna usih. Uh, nan ngaihchiatnak le nan temtuarnak vialte hi Pa Pathian nih a theih dih, a hngalh dihmi si. Mah caah hmailei ah hinak ṭha in, hinak dawh in, hinak rem in Bawipa nih a kan cham ṭhan lai, a kan pek ṭhan lai, a kan sersiam ṭhan lai timi tu ah khan i hnem hna usih uh, timi kha van chim ka duh. Uh, sisehlaw kan zate in thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi Bawipa kan Pathian a hmasa bik kan min thiang thangṭha ko seh. Kan ngaihchiat caan le kan lungfah caan le kan lungretheih caan zong ah kan umpi zungzal i a kan hnem zungzal tu Pathian. Bawipa tuzan caan ah pingkhung chi caah thla kan rak cam. Bawipa inn le lo ngei lo in ti le rawl ei awk ngei lo in le hnifenh puan ei awk ngei lo in khuazaram kip ah an va an veihnak ah nangmah nih Bawipa ngandamnak pe hna law thinlung ṭha ruahnak ṭha le thinlung thazaang thar pe ṭhan hna le ṭhawnnak pe ko hna te an ca thla ka campiak hna. Tarnu tarpa a zaw a fakmi hna le ngakchia Zei thei lo in a vak a vaimi hna caah le Bawipa nu le pa vialte ca thla ka rak campiak hna. Bawipa nangmah sinin hnemhnak a um lo cun minung nih hnemh khawh si lo. Bawipa cucaah cun nangmah nih an thinlung ah Bawipa hnemhnak le nangmah sin a rami hnangamnak ka pe ṭhan hna law daihnak pe ko hna tiah an ca thla ka campiak hna. Bawipa hi inn le lo vialte hi khang dih in hrawk dih hmanh hna seh law Bawipa nunnak damnak na kan pek rihmi cungah hin na sin ah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa hi inn le lo kanghnak ruangah le Bawipa harsatnak phunzakip ruang i thih lonak a tongmi chungkhar hna le zawtfah dam lo in a ummi chungkhar hna an dihlak cungah hin na thluachuahnak um ko seh. Bawipa kan Pathian nangmah nih hnem hna law Bawipa kan Pathian nangmah sin ah rami hnangam daihnak kha an cungah tlung ko seh ti an ca thla ka campiak hna. Hmailei caan zongah pingkhung ci philh hrimhrim hna hlah. Bawipa an lungthin an ruahnak ah nangmah hi pakhatnak an chia zungzal i nangmah sinah lunglawmhnak raithawinak a chim zungzalmi an si nakhnga ding caah thla ka campiak ṭhan hna. Culawng siloin Bawipa pingpung ci caah ngaihchiah chawva a rak petu fanu fapa an dihlak cung na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa na kan pek ciami thil hin Bawipa zeitindah midang kan bawmh khawh ve hna lai i midang thazaang kan pek khawh ve hna lai tiin Bawipa siannak lungthin taktak he ngeih hlei si loin an ngeih chun tete a rak pemi vialte cung zong ah hin Bawipa na thluachuah van luhnak tlung ko seh ti an ca thla ka campiak ṭhan hna. Culawng siloin Vaurong zong hi Bawipa nangmah thluachuah chin lengmang law ngaih a chiami le thil a ritmi vialte nih hika hmun hin Bawipa zeitluk in dah rian na rak ṭuan i zeitluk in dah thluachuah na pek timi kha mi tampi nih an hmuh an theih nakhnga ding ca zong ah thla kan rak cam ṭhan. Bawipa tuzan caan ah kan ram le kan miphun ca thla kan cam. Bawipa kan tuarnak a fak, kan innak hi a fak tuk hringhran, a caan zong a sau tuk cang. Bawipa Israel mi hna ramcar ah na hruai lio hna i a vuivaimi Bawipa Kanaan ram phan kho loin thihnak a liammi tampi bantukin khan Bawipa a caan a rauh sual ahcun vuivai ruangah le Bawipa caan hngak kho loin na kan timhpiakmi phan kho loin thihnak thla a liammi kan tam tuk sual lai caah Bawipa hi kan ram dothlennak hi caan rau lo te ah Bawipa teinak kan hmu i cuticun na sunparnak a langhter i nangmah an thangṭhat ṭhan khotu kan sinak hnga ding caah thla kan rak cam ṭhan. Bawipa kan i lawm tuk nihin ni caan tiang na kan zohkhenhnak le lam na kan hruainak cungah vuivai ding zeihmanh kan nei lo kan ca hrang ah a ṭha bik i khua a khang zungzal tu nangmah na si ko caah hi vialte zong hi kan in tuarnak vialte zong hi na kut ah kan rak in chanh. Re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra u na ti bantukin kan retheihnak le kan thilrit bupi he na sin kan ratmi hi Bawipa nangmah nih kan chawng law na zaangfahnak kan hmuhter hram ko te na zaangfahnak kan in hal ṭhan. Bawipa tang rihmi kan nunnak vialte zong hi na kut thiang a chan in thihnak sang bik a kan tlanhtu na fapa Jesuh Khrih min lawng bochan in na sin zaangfah in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Mizapi bye bye u law. Kan i lawm bye bye u. Damte kan um ahcun nikhat ni zan kan i tong ṭhan hna lai. Oh.